No nareszcie pojechałem do Krakowa. Dawno chciałem to zrobić, ale nie miałem ani możliwości, ani kasy na to. Chciałbym serdecznie podziękować wam za pomoc i wsparcie. Przecież bez was nie potrafiłbym to zrobić. Dobrze, że istnieje tyle fajnych ludzi. Niestety zachorowałem i było mi bardzo zimno, więc nie mogłem nakręcić wszystkiego, czego chciałem. Przecież Kraków jest duży i ma wiele miejsc do nagrywania. Ale mój kanał więcej o uczuciach niż o podróżach, więc ja po prostu powiem o tym, co ja poczułem w tym cudownym mieście i powiem z góry, Kraków ukradł moje serce. Gdy tylko dotarłem na stację kolejową, od razu zrozumiałem, że to rozwinięte miasto, ponieważ dworzec jest połączony z centrum handlowym i jest to bardzo wygodne. Ponieważ czułem się źle i miałem mało czasu, postanowiłem od razu zwiedzić miasto. Gdy tylko wyszedłem z dworca, od razu poczułem magię Krakowa. Uwielbiam polskie tramwaje, tak bardzo mi się podoba, że są w różnych kolorach. W Warszawie żółty, w Gdańsku czerwony, a w Krakowie niebieski. Dlatego ostrzegam z góry, w tym filmie będzie dużo tramwajów. Przecież tramwaje to moja słabość. Od dzieciństwa marzyłem pojechać tramwajem. Myślałem, że będę musiał szukać pięknych krakowskich powozów, jednak nie, od razu znalazłem. Wygląda to pięknie i doskonale oddaje ducha Europy średniowiecza. Nawiasem mówiąc, w tym tkwi sekret Europy. Ta atmosfera nigdy nie zniknie, ponieważ Europejczycy zachowują swoją historię i dbają o nią. Minęło już 5 miesięcy, a ja nadal cieszę się z tych ulic, samochodów i dróg w Polsce. Nie chodzi o to, że nie mogę przyzwyczaić się do cywilizacji. Nie, po prostu umiem ją docenić. Piękna architektura Krakowa, te okna, balkony, zabytki od razu zapadają w pamięć. Jest w tym wszystkim jakaś magia. Oglądając to wszystko w internecie, miałem podobne uczucie i cieszę się, że po przyjazdu do Polski nic się nie zmieniło. Czuję szczęście spacerując na tych ulicach i doskonale wiem, że czuję się tutaj jak w domu. Oczywiście postanowiłem udać się w stronę Starego Miasta i nawet nie potrzebowałem użyć nawigacji czy cokolwiek jeszcze, bo mieszkając w Azerbejdżanie tak często oglądałem filmy o Krakowie, że już z góry widziałem na pamięć, jak i gdzie mogę znaleźć Stare Miasto. W sumie miałem podobne uczucie i w Warszawie, z tego powodu i poczułem się tutaj jak w domu od początku i od razu. Ja wiem, że Kraków to przede wszystkim miasto koronacyjne. To tutaj spożywają polscy królowie. Metropolia uważana za najczęściej odwiedzane miejsce w kraju. Jest bardzo popularna wśród turystów nie tylko z ojczyzny, ale także z zagranicy. W Krakowie jest wiele ważnych miejsc, które warto zobaczyć. I istnieje tysiące filmów o tym wszystkim, ale ja postanowiłem powiedzieć o czymś innym, o czymś ważnym. Kultura i historia każdego miasta jest oczywiście ważna, ale o wiele ważniejsze jest to, jak się czujesz w tym mieście. Kraków to ciepłe mieście. To miejsce, gdzie chce się pić gorącą kawę, spacerować z ukochanym, spotykać się z przyjaciółmi, marzyć, czytać książki w kawiarni. A czy wiecie, że Kraków jest najbardziej młodzieżowym miastem w Polsce? Cóż, przynajmniej czujesz się to o 10 lat młodszy. Nie wiem, czy 32 lata to jeszcze młodość? Mam nadzieję, że tak. Bo ja czuję, że zgubiłem swoją młodość i zaczynam żyć tylko tutaj i teraz. W Polsce zrozumiałem, że chcę znów żyć, kochać, tworzyć, iść do swoich marzeń. Szczerze mówiąc, Kraków wygląda jak miejsce, w którym chce się robić sztukę. Jeszcze nigdy pisanie tekstu po polsku nie przyszło mi tak łatwo jak teraz. To wszystko jest magia Krakowa. Rozumiem całą wartość historyczną tego miasta, ale szczerze mówiąc, nigdy nie rozumiałem, za co ludzie go kochają. Chyba trzeba było przyjechać, żeby poczuć to. Mam nadzieję, że to nie będzie bardzo mocne stwierdzenie, ale uważam, że jest to serce Polski. Rzeczpospolita wciąż żyje w ścianach krakowskich zamków, ulic, uliczek. Ta wielkość, wolność, moc i siła są odczuwalne w każdym kamieniu, w
każdej ławce, w każdym budynku. Ja naprawdę poczułem to sercem. To miasto kąpnęło mnie o 300 lat do wielkiej przeszłości Polski, w której nie byłem, ale którą poczułem i przeżyłem spacerując po ulicach. Niesamowite, jak piękne może być miasto, jeśli nie zostanie zmodernizowane. Myślę, że w tym tkwi urok europejskich miast. Nasze władze powinny uczyć się od Europejczyków. Wiecie, zauważyłem, że ludzie w Krakowie są bardziej wesołe niż nawet w Gdańsku. Chociaż wydawało mi się, że ludzie w Gdańsku są bardziej wesołe niż ludzie w Warszawie. Mam nadzieję, że ludzie są szczęśliwi. Chociaż przypominam, że według statystyki najszczęśliwsi ludzie w Polsce mieszkają w Gdyni. I wierzę w to, bo w Gdyni mieszka moja przyjaciółka Asia ze swoim miłym mężem i pięknymi dziećmi. Mam nadzieję, że obejrzycie ten film. Dziękuję wam za gościnność. Zawsze jesteście w moim sercu. Dzięki wam i ludziom takim jak wy, coraz bardziej zakocham się w Polsce mimo wszystkich jej wad, których po prostu przestaję zauważać. Czy kiedykolwiek zwracaliście uwagę na to, że szczęśliwy człowiek widzi świat inaczej? Przestaje widzieć wady, widzi tylko piękne. To własne odróżnia mnie od większości ludzi. Niestety jesteście przyzwyczajeni do tego piękna. Niestety jesteście przyzwyczajeni do tego świata. Jesteście przyzwyczajeni do pięknej czystości tego świata i po prostu przestajecie zauważać cuda wokół siebie. Dlatego obcokrajowcy widzą ten świat jako bardziej realnym i pięknym. Wybaczcie mi, moi drodzy, znów oddalam się od tematu Krakowa i zaczynam filozofować. Tak już działa mój mózg i nie wiem, co z nim zrobić. No cóż, wrócimy do tematu. Kraków okazał się znacznie czystszy i ładniejszy niż wyobrażałem. Schludne ulice, czyste parki. Nawet gołęby chyba strają mniej niż w Gdańsku. Żartuję. Szczerze mówiąc, jest to bardzo dużo gołębi i to jest ogromny problem Krakowa, ponieważ te urocze stworzenia potrafią poplamić wszystko, co jest tylko możliwe. Ale ponieważ tak bardzo kocham zwierzęta, po prostu zamykam na to oczy. Pod koniec mojej podróży postanowiłem zajrzeć do dzielnicy żydowskiej. Zawsze interesowała mnie kultura i historia tego narodu. Jednak religia tych ludzi była pierwszą religią abrahamową na świecie. Nawet biorąc pod uwagę fakt, że jestem ateistą, nadal jest to dość interesujące. Żydzi zawsze byli częścią Polski i odgrywali rolę w ją kształtowaniu. Niestety nadal w Polsce istnieją nastroje antysemickie i jestem pewien, że nie wszystkim spodoba się część mojego filmu. Rozmawiałem z ludźmi, siedziałem w ich kawiarniach, pytałem o to, jak traktują ich Polacy. I wiecie co? Wielu z nich odpowiedziało, że uważają Polskę za swoją ojczyznę, że bardzo kochają ten kraj i że ludzie w Polsce są bardzo miły i przyjaźni. Cóż, nie mogę się z tym nie zgodzić. Przecież Kraków udowodnił mi po raz kolejny, że jestem tam, gdzie moje miejsce. Naprawdę w to wierzę. Mój dobry przyjaciel mieszka w USA i często pokazuje i odpowiada mi o swoim życiu. I wiecie co? To wygląda pięknie, ale czuję, że coś obcego dla mnie. Tak, lubię amerykański serial Dr. House. Jest piękny, jasny, z efektami specjalnymi, ale wciąż płaczę, obserwując ludzkość i dobroć Antonia Kasiby w filmie Znachar. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać to, co mam w duszy i to, jak ja czuję i widzę ten świat. Jestem wdzięczny Krakowie za gościnność, za to ciepło i za ten duch średniowieca. Miasto królów jeszcze nikogo nie zawiodło i ja nie byłem wyjątkiem. Wyjeżdżam stąd ze smutkiem w duszy i zostawiam tu część mojego serca. Znalazłem tu nowych przyjaciół i nowy dom. Gdziekolwiek przyjeżdżam w Polsce, zawsze czuję się jak w domu i zawsze bardzo mi przykro z powodu wyjazdu. Mam nadzieję, że wróci jeszcze raz i całkowicie zanurzę się w atmosferę tego bajkowitego miasta. Dziękuję Krakowie za jedno z najlepszych i najmilszych wspomnień w moim życiu. Do zobaczenia. Nie jest teraz młodym ludziom łatwo.
Jakim jest słodka? A to dziewczynka?